Yeah, man, you're lying. Hey, listen, just for the girls know who it is. It is Jack the MC, Jack the host, Jack the presenter, but most importantly, Jack, your number one guy when it comes to entertainment. And welcome back to another episode of Culture Convo Podcast. Guys, thank you, friends. And I'm here, I'm not alone as always, I'm here with you, Mr. Mr. Chris, what up, fam? It's your boy, Chris, yabo, and we are, yeah, boy. You are with Uchizim Das, Mr. Laffy Pretty Girls himself. Yeah. We are here with Uchizi. We are here with Uchizi Mtase, an artist from Itimbaza. Now, before we get into Uchizi and stuff like that, I just want to say, Kuti, on Thursday, the first episode of Glimpse and Glam, Puma on Thursday. I'm not sure the time. Yeah. Delivered, I think it's 4 p.m. if I'm not mistaken. But episode if you get Glimpse and Glam, First episode, yeah, Puma. So please, guys, stay tuned to London. On our YouTube channel at Culture Convo Network, you get me, and also we have Hash behind the scenes, Hash behind the scenes, and then we have two of my amazing friends, Ohlumelo Sawakano Lakanya Potoman, behind the scenes. Shout out to Mr. Camera, Mr. Pambino, and yeah, let's get into it. Welcome to the Culture Convo Podcast, the upcoming of greatness. Tango. So I feel like going at the part of the intro. Yeah, okay. And then you're singing. You get otherwise, Mr. Cheesy, how are you? I'm good. Engosi putwa munjani. Right now, umlake apho ndibendifundisa emaxesha amaninzi. So now ngoku ndinanto of ba umuntu ngase athethe. Avakala bona Qhubekeka athethe. Yeah, otherwise ndicela igama lakho nefani yakho ndisazi uCheesy. Yeah. Gama lam ta kubone ndinamagama ayi-2. Yeah. Cha lesibini yo. Stefan. Ngathi ndingowangapha yango ingathi. But igama lami xa liphelele nguSimpiwe Maxine. Simpiwe Maxine. Yeah. Adawushike njani? Iwazi kwayifana iyaqoqisa ke Ithini ifana yakho? ifana yami bo. 3 letters cha ifana. Kuba Gwe. Kugwe. Like Gita with the equal. Kugwe like iphelele. No, you have to vie. Ndikola nje uipa eqeleni bengu igwe cha. Cha. Kodwa ndinazo isiduko nje kuyafana. Bani zozakho? Isiduko sami nguJola ta. NguJohn, okay. But still. No, it's solid. But still. Akho still But ta. still. No. Itsho lona bani ngowalapha. Phele. Sinabo bakhona odlamini baninzi. Exactly. But shabazi. But also okay, besides that, I'd like you to take us on journey yakho of music. Of music. About bawuqalele phi, what inspired you and throughout England. On top of that, before uqale, cause like dive us into eligama lika Cheese Mdas. Yeah. Yo, igama kaCheese Mdase ta. Wawuthanda cheese? Nah. Zana thanda cheese. Yabo izinto ezininzi ta zize unexpected ta. Yeah. Yabo. Ngaki yabonela igama kaCheese ngona ngiqala ucula ta ndangingenagama. Like and kwa Facebook handle yami kwa Facebook ndandingu Ta Bravo, so I was like khona Ta Bravo already. Yeah. Yabo sekhona Ta Bravo. So angela usuke nantsike nabo Gauteng la yabo ta. So xa isuke Gauteng uza thiqe siphethele iwatch phana yabo. Siphethele iwatch. So yami iwatch yayiyelo. Yeah. Yabo yayiyelo yami iwatch yabo. So kuba mosine anfanele ngiphume endlini mosla yabo. Kwa amajita xa size endlini ndiyakwazi wajikisa yabo ta ndingafuna ukuphuma endlini ngihlala endlini. So xa ithetha loo nto athi ndingu-cheese boy ke ngoku yabo ta. Yeah. So kokuna le watch yellow ke ngoku ingathi So bona cheese liqanda so yaklika ke ngoku nathi ndizaba ngu-cheese umntase ke ngoku yena waza ngo-Blake yabo la ngoma yaku-cheese mntase yabo mntase waza pha mntase ndandingafuna umsebenzisa ndandifuna uba ngu-cheese qha but abantu baye besithi cheese mntase yayidibana So yadibana lo hlobo Yeah. yabo. So okay, yeah. Going back to my question, when did you know ukuthi you can actually make umculo? What inspired you uba mawuqala umculo? Can you take us through ijourney yakho yomculo?
ukwazi ta beningayazi bande ngakwazi ukwenza Yeah. umculo beningayazi ta yabo so le yaqala kwangamelanga bandiyacula mnta yabo cha inenzekayo landihleli pha endlini yabo ta so kwaza omnye uartist wami ongubhuti ngoyabo uDamsechi yayinguye ufuna ucula yabo Yeah. so waza pha kum esithi ufuna ucula ufuna wayefuna usebenzisa ifoni yami kwenza akwazi uzirecord xa Yeah. icula la yabo so So it's ndiyamnika matter, ifoni. so it's a matter of adlala a beat kwingoma Yeah, phone yakho. then yena anantsika A-record. arecord yabo ndamnika wenza so ezibesenza nami nda interested ba no man like ngenzele wendiyibona ba iza mhlambi ndingakwazi yenza naye yabo ndayenza and then ke ngoku xa ndiyenza nabona ba na man nencanya le yabo ndabe ndiyenza day by day then ke ngonda ndaye ndikhula Yeah. then yalapha Yalapha. yeah But do you see yourself doing umculo as like a full-time career? yeah Yima I see. before ufuna ukucula ukuthi ufuna uba yintoni ufuna uba yintoni. Awufunda yo before ndifuna ucula ta you're still in school. nata Esabuzwa lo esikoleni kufanele bayintoni kyo hata yo hayo kufanele bayintoni Ngoba so invested kule. asendi But invested i-grand. yabona if bekuya ngamta kuthe pha esikoleni mhlambi kuza isikolo esomculo esinika scholarship Yeah. abe nizosithatha so scholarship Yeah. and for sure isikolo somculo ezobetha abanye abahefu njani ta Yeah. Enza bethu Abanye abahefu. abanye Abanye abahefu. abahefu. Ayike enye way wakho wacinga uyenza besides. No, I Oh, feel like no. but it- Ikhona the suppose For Ikhona sure, ta. ufuna ube nguqiniso. Ikhona ta. Ufuna Unxaki- pilot or- danifuna bayipilot ta Funa bayipilot ke Because- WW career. Oba- Uyapasa yi- ke for bayipasa. hard elo shot yakho inzima No, physics ndiyakuva. ta Yeah, inzima no, physics it's ne fine. pure maths ta yo inzima Kuyafika, physics bra, ne pure maths kuyafika. kuyafika ta Yeah. hayi inanenza abantu funa bayipilot ta kwafika abantu pha esikoleni which is evach Yeah, abantu yeah, bepilot becela uba hayi xa ufuna bayipilot akufuneka into ezininzi ifuneka nje upase ngelevel ezithile yabo Ndithethe amaphupho. then ke ngoku ndaqonda okay level 5 physics level 5 pure maths level 5 Yeah. English qonda okay sure ngena online ndiyathanda uba concerned mostana ngena online ndenza research uba xa ufuna uba yipilot budget efuneka ube nayo andisithi 180k Adilitheka amaphupho. qonda soze qonda so Adilitheka. so before ndiqala ucula ke ngoba bendisakhangela ke ngoba ndifuna uba yintoni ke ngoku because ndabona uba yipilot Elula. ingathi ayizisifana Yeah, speaking about amaphupho, when I be just to be off topic, ne? yeah Yeah, there was a post that when Mr. Chris on TikTok maturing is realizing ukuba iphupha liyafa umnikazi ephila. Exactly. How do you feel about that when specifically? I mean, ndiyayiva lo way because I can tell you there's so many things that andifuna uba zizo growing up but ngoku andandifuna uba astronaut. Yeah. Ndifuna uba pilot. There was so many things but ngoku none of those things sengqondweni. Yeah. I'm just vibing. So lo way ndiyayiva. No, I feel like Amaphupho ayakwazi ufa but then ube uphila wena okanye ke in some cases. but the thing is when Mr. Chris I feel like there akhona amaphupha that mhlawumbi into oyinqwenelayo ba xa ube ndiyabawela and then there are dreams that that you have to achieve Okanye kufe wena amaphupho aphile yabo. ifana ne-author i-author ifaqala before the book you get so I feel like mna personally ilentuka they and then I find they phikisa wena but ndingayiphikisi Mr. Chris because nam also But into yephupho idependa kuwe. it depends kuwe because Yeah. nam zikhona dreams endilendukileyo that I wanted to be an architect for example but never ngiqomba yeah ne Ndiyanyiwa. yeah izinto the situation I feel like it's a matter of just awuphile nento ekhoyo ngoku it's a matter of dreams and reality Exactly. Na, Uthathe andingxaki. le ithi gqiqqa. lithi gqiqala ba okay no If what ayilophupho nanti ithathe, if liphupho ithathe. ithatha We're just living. yeah Now, yeah otherwise Mr. Chisholm now you've released ingoma ezininzi you've performed ezikolweni yeah can you take me first experience yakho esikolweni how from Even your first first performance yakho yeah, yes how was it performance yami kuqala yayiphi kanene awungazenza ezawo uperforme uzele abanye abantwana ngomva. ndandingazenza zona Performance yami yayiphi na? ngomva. ndizamcinga uba performance yami eqala yayiphi yayisevarha
Valentine Yeah. yabo angiqoba record ingoma apha ku Tajek ekhumula ngoma yami eqala Tajek Yeah. le na record apha kuwe ithi manene difana nenkosi sikamari Oh, sure. Sure. ya ila ngoma Oh, so sure, yes. abantu babencane la ngoma Yeah. yabona but yabona kuyi social media la xesha ndandingekho like Active la wena. yabo ndandisaqala so xa ndiperform apha esikoleni abantu bayothuka ba ayibo Yeah, rapper kanti. ngiyarapha kanti Yeah. but then ndehla pha fika nangena pha qha ke ngoku yabona masabantwana besikolo banjani most time like wonke umuntu xa isiyapha ngaphambili bayathanda utswina Yes. yabo da bamane betsini ngoku mna ndehla ndaya pha ndafika ndaperforma and experience yami ibi grand da and west kukho no Lester Yeah. Lester so yeah, aba hype yabo so Yeah. Lester bangincedisa man pha ba Shout out to Lester. be confidence yami ingabi phansi yeah. yabo no ke be boosted so first experience yami ya ibi grand and not ba ibi into engathi ithini Imbi. yeah but ibi grand No, ndakuva. uyasifumana ke ukile nto ukhuzibona pha kwezi music videos ufumanise kuba amantombi ayazi anayafika athi sign my boobs akube nazo izo experience la when like andi perform no anytime Anytime. ufika umuntu apha la wathi ufike to grand la ukhawenze khawuthini kaze you yabona ezo ways nehlelo koko nangoba enisiza apha noba ndimise 3 times ngoba Celebrity vibes. Yeah, Celebrity vibes. bona ngamanye amaxesha tani fila overwhelmed bona ba nxaki ndinqamile ndiyapha Yeah. but then andikwazi reacta ngenye indlela yoba because ndisifake ezihlangwini zalaa mntu uba what if laa mntu ebengutshizi mna ndingulaa mntu Yeah. so ndisifake ezihlangwini zalaa mntu then ndim-understande then ndikhawuleze ndimhoye olu hlobo andithetha ngalo nam ndimphendule ngala energy one then iklikhe ke ngoku stay humble No, Yeah, see, yeah. always. Yeah, Always. So you did mention about about social media that that time when you started music you were not like really active on social media. Yeah. Now I'd like to understand. Okay, I'd like to know from you, Kuti. Since you've been active on social media, posting the videos, in terms of growing igama lakho. Because I've seen recently, it's either every week we are posting a new freestyle, and you see you're posting ingoma ezintsha. yeah How did Londo help you in promoting the EP yakho that you've just dropped? Is it an EP or an album? album The album. How it's many not songs? it's not a EP mna bencinga ndenza EP yabota Yeah. kanti njengoba manje ndiyenza yakhula to a point whereby yayi Album. yayi le album So how many songs? 10 songs 10 songs. Okay. yeah So yes. How do you think social media has helped you when it comes to growing a profile lakho kanye growing igama lakho into the music industry? Kanye was it a strategy sakho of you know what? Ndihleli phansi ngoku ndiyayicinga so man indlela maningene ngayo lento maningene nge-social media in order for people to know me. yeah i-social media incede kakhulu because before i-social media before ndiqalisa urapper must have been posta nje kwa Facebook Yes. posta push likes kukho no ne choma minkulu kakhulu uta Justin Yeah. yabo ebencedisa pha post yefumani likes share so xa ndiqalisa urapper ke ngoku ilula uba abantu bakwazi ureacta because at least Bayakwazi. bayandazi ngoyabona Yeah. at least nayi public image yabo Yes. so at least abantu bayakwazi uba mabareacte so xa ndiposta pha ndiyabona pha ku-comments ndiyayazi uba ingoma yami okay intswempu kanye ayikho ntswempu Yeah. intswempu kanye ayikho ntswempu but andithandi bona I know ingaba weird le yabo Yeah. andithandi xa abantu bekhomenta bathi ingoma like ndithanda xa besithi ayikho ntswempu yabo So afuna uba- ndithanda lo hlobo so ndizayibeka Awufuni kanjani bayingoma? no mabayincome ta yabo but ndithanda aba bathi ayikho ntswempu yabo because xa besithi ayikho ntswempu lo nto leyo yenza something ngapha kum yabo ta Yeah. ba man ndiye student ndifike ndisebenze because Cook umuntu some asozathi ayikho ntswempu nje maybe khona into ayivayo yena Ayivayo, nendingayivayo Yeah. yabo and in most cases yabo ta lo mntu lo xa ithe ayikho ntswempu comment wathi ayikho ntswempu xa ndibuyele e-student record and pin and post lo mntu iyabuya ke ngoku athi yabona ke ngole ya i-grand so ndiyam-understanda ke ngoku from i-perspective yakho ba ya bethetha inyani ngaleyo ba ayikho ntswempu kwelakhe icala Ke like icala. ya I know. No, uyavakala.
Yeah, ta. Do you have a question, Mr. Jack? I- No, mna benzobuza. Yabona since ngoku lapha kwesi stage ukuthi like kule phase ukuyo. Do you think there's like a rapper okanye like an album that motivates you okanye that you would say you drew like inspiration from in order to further career yakho? Ta ikhona ta. Ku Kendrick Lamar album yakhe Mr. Morale. Awengxoxe kuze good Drake la. Ku Kendrick Lamar Mr. Morale and the beats. Oh, even before then ndenze le album ngisenza ngeza beats zapha ulawi manen post and it's nansika but benifuna ukwenza le ka count me out but disafuna i-strategy endizoyenza ngaso because and yo singer like exactly yabo and ndifuna yabo la beat ifuna ube thetha ndezivika ungatrap rap straight thetha ndezivakalayo nayo la album it's a great album. Hayi simple like So yeah, friends got Kendrick. So now I want you to take me through album yako. When it comes to I want you to take me from the naming of the album. Mastalab, what made you name the album yako la hlobo? Is it Pretty Girls? Life with Pretty Girls. Life with Pretty Girls. What in the concept are you doing? What's Life with Pretty Girls? Abota la album ta noba cancelisha magama i3 Yeah. kuze nifikelele pha ku Life with Pretty Girls. Before. Lokuqala bizoba Masijabuleni. Yeah. ta ibingazuba ngumashabuleni. Bizoba ku Black Cheddar lokuqala qhanqona Black Cheddar ikasi na. Yeah. ayikwazi bang Black Cheddar ikasi. Elesibini bizoba ndilibele lesibini but ibini nento nokwenza nini ibona za cheese ezizi expensive ndienda yapha ku Google ndenze research ngeza cheese is expensive then ndafuna igama pha bandabona ba still ayispan Yeah. so indathatha i-inspiration kulento ba okay mosimna almost onke amantombazana almost akhule nami ndiyakwazi uthetha nawo like I almost wonke yabota Yes. and ayikho intombazane endinengxaki nayo mna iyaxoka ke tawa bayikhona intombazane enoze ethi mna nengxaki nayo Ayikhona, iyaxoka ta. for sure. So elo gama laza from lo nto ba Life with Pretty Girls yabo and laza from effect yoba kubone most akukho mos aba banathanda uthi ubani umhle ubani akekho umhle ubani umhle ubani akekho umhle yabo so benifuna uzisa lanto yoba like lo kuthiwa ke khomhle like abene confidence yoba Yes. umhle because all girls are pretty yabo Yes. so benifuna yenza lanto ba eligama endizoyenza ngalo la ba ukuba all girls are pretty yabo but nacinga nama ndithi Life with Pretty Girls at least izokwenza sense. yabo yeah so eligama la EP leza njalo ta. So now I feel like it does explain the reason why you're always using the girls to promote umculo wakho because Yeah, you'd yeah. find out TikTok wakho there are too many girls. Okay. And yo Lord isenza sishekele because there's khona mntana magama la ntombazana. Kule ntondoni lekha not jengo. Oh Uba alwaba is it Alaba? I think Alaba or something. ngulisa Lisa. So you did the video with yena leka sharpshooter. So can you care to explain that ngabe ngumuntu wakho okanye wenze ngantoni istewo okanye it is for just for the vibes because we all know about the video ka sharpshooter. Yeah. So now ulisa like ichomi yam like yan understand and yam understand isn't this nithi ezam iyazazi yena yabo So it's more like Lezakhe girlfriend lezakhe. 11. nah not Jack girlfriend Lahlisa like loo nto for ulisa nimthatha as my sister As yabo. your sister. Yeah nimthatha as my sister because akhona into engayithethiyo nolisa naye Yeah. Lisa khona angayithethiyo nami like uyan understand iyangincedisa na kule way yami by artist Yeah. nami ndiyamncedisa for kule yakhe yoba ngu DJ DJ. so yanipusha ndiyamphusha so ilona Okay, speak about girlfriend. So when I was single, alaba yeah, I know. When I was single. na when I'm not the single mnata I'm not the single mnata so when I was single, are you looking? Okanya we la type is bambela. You're not looking. I'm not looking mnata Trust There me, was in many looking is cases, not looking. abantu is not looking. Definitely Definitely bayazingena. I'm not looking it's serious true I'm not Bayazingena. if
if I was looking ta ngesekukudala ngo ngesekukudala If you have an khona album Love with Pretty Girls, so for sure for sure ta yabo if I was looking manyana ngesekukudala ngo but I'm not looking And plus, but it's confusing, man. And I can't hear life like no yet. Well, the thing is, akho ungabuza ta no, the thing is, I think if we post up a few months ago, there was time where by number yako about ungathi nentombazana onayo kanye it was part of the promotion. yo few months ago naba 2 months back ta Yeah, something like that. yeah ibikhona ekhona but Cha ke kuba sesemhlobo sikuyo. hey But you Sorry. do you ever think you're gonna be as a rapper as of man sekuba they include and lentos like Amantombi the love license abo lyrics. abota kalechizi Tuesday lesiyakuyo I feel like it's a distract layer nah ayiyo ta Kuntombazana. la kubona ta ndibeka embilini yakho. like lami icala Yeah. because takuta talent provoke ta kunini ngoko 4 times Damn. ta ikwazi kaloku ta kubona Ah, andikwazi ta mhlambi kubani igama lakho nto mama kubani igama lakho uhlumelo okay akakwazi uhlumelo ta mhlamba ndithi uhlumelo nawe yabota Yeah. awundithi uhlumelo nawe yabota wena nohlumelo nisenoyi2 uhlumelo ahambe aye kubra xa ehlele nobra uthethe iway Ngawe. ezimbi ngawo yabo No. neways Provoke zakho nyalo. neways zakho ta Personal. personal buzithetha nohlumelo bazithethe kubra ungabi nangxaki naloo nto uhlukane nohlumelo Mm. but still xa sohlukene nohlumelo uhlumelo uyahamba uyakutshomi yakhe nakwiitshomi zakhe iyafika ispreda loo nto yabo then No, iitshomi zakhe it's ziyafika wrong. ziyakubuza ke ngoku yabo. No, So it's yiloo wrong. Hlumelo, it's wrong. It's wrong. nto. Yabo so yiloo nto ke ngoku ta yabo Yes. but ngale Tuesday hayi But also, adifuna many artists xa zibhale ingoma from I'm speaking from experience. Xa zibhale ingoma like Experience because artist and that. yes. Yes, we're gonna artist ixesha lam before live. Ngexesha lethu. But also from my experience when umuntu ebhala a love song there's a certain message egqithisayo and there's a certain somebody ayibhalela yena. yeah but eyamna i-love song ta ikhona lepha Mina now. kwi-album le ezo ziyi-2 Mm. aziyanga mntwini eza love song ezo ziyi-2 Oh. Can't just make mina for now. anyone that can relate. ya Mina now ndenzela le uthando inoba ndithathe 3 days uba mandipha cause andazi into ngothando mna ta abendingajole at that time Yeah. so I had to uba ndenze i-investigation about uthando nabantu abajolayo ndimane ndibuza so I took inspiration from ezo experiences zabo then Kubuza lapha Mr. Chris. Kubuza lapha Mr. Chris. Ah, yeah. abota so Yes. ndihambe ndibuza amanini abajolayo then thatha eza experiences zabo ndazibhala phaa yabota Yeah. napha kule ipha kwi-EP yam Yeah. lesibini nayo still same story Same story. So it's a matter of just. No, speaking on that, could you help me understand like what process goes into writing ingoma? Like how long does it take? Like city by it took you 3 days to write a certain song. So what what process goes into writing ingoma? Do you write a lyric okanye like spanner njani lawe? nata andiyo le type lebhala i-lyric phinde icime ndiyayibhala yabota and then ndicinga uba na ikhona enye indlela endingayibeka ngayo le nto yabo but still into eyi-one yabo Still the same ibeke thing, ngenye yeah, indlela but ixesha loba into yoba ndithathe ixesha elingakanani uyibhala iyaxhomekeka ta because of ingoma zifani mos zi-different but xa ndirepha like ndirepha ndiyakwazi uthatha like 20 minutes ndigqibe okanye 30 minutes yabo ndiyakwazi uthatha 20 or 30 minutes ndigqibe uyibhala yabo yada So that's great. That's good. That's good. Mhlawumbe nami ndobhala ingoma lawe ngize. Ubhala ingoma. Ndikudash yabo. Akho yena. Play a couple Can I just check? Yeah. Ten light iyavakala. Yeah, Vagana. Okay. So okay, now I want to gena up of control. So in the past few months, yes, you bune beef. Dang. Something like a beef Dang. with Inkosi Uyinza.
Can you take me through on iqale njani? I think it was last year. Nayigqibezela lo nyaka of course. last year Qala last year. So intoni eqale lando? Umqale omnye. Bani uqala omnye? Yeah, Honestly, According to Nata- your story, not the PR stand up, it was just one honesty. Exactly. Ndizaba honest, kungathini? Yes. akho yita yabo Yeah. inenzeka ta 30 side la. andiyazi ba yaqala njani later cause inendikhumbulayo mna kuthena yaqala njani lana Yaqalwa ngubani? ingathi but ichoma muzipho xa icacisa uthi kwathiwa mna dintswempu kuno Tacose Yeah. yabo so Tacose yena I think akhange akwazi uyithatha lo nto bakuthiwe dintswempu kunaye yabo so ke ngo into eyenzekayo ndibuye etown yabo tani besiphumile ezi group Scorpion nobani mani yabo be town hey bitsene imincilo ba okay beniphume nesijima namhlanje fiyana nqenqa pha qha kukho into ethi mandingene efonini xa ngene efonini status hayibo distract qha yaqala ku status before iye like Facebook. Facebook and Yes. yaqala ku status ikhona yayi ku status ndanoba yaphuma na okanye yathini xa nisithi tyhini hayibo ondoni ngoba then ke ngoku bekukho ne-VN ke ngoku like sithetha no Tacose but besingathethi like sithethe like i-chat yami i-chat kaTacose Tacose iyathetha ngapha ya forward then lo muntu athetha kuya forward kum then nami thetha forward then ke ngoku aniyazi ba yayi ngolesingaphi qona ndifuna ulala ke ngiyabona ndihleli nje pha endlini ezolezi yabo ndihleli pha qha kungena i-calls apha kum yafonela uba mandiyojonga ku Facebook ngonqona andisikho semdleni oyojonga ku Facebook yabona ndithi ama ndizijonga xa ndivuka le ithi mandiyijonga telefonini njenga ngoku thetha ngapha ka Facebook ndithi thetha ngam qona okay ndiyojonga andisithi sikulwana kaNontozi he xa zinqona he hayibo qona okay Things are personal now. qona hey hayi yabona ke hayi andiyazi ke ngokuthini qona hayi nami ke hayi You have to fire back. qona I have to namba mandithi far back so nabhala nam yayilona ke ngoya Back and forth. yayilona qala But have you guys like benikena dibana in person like throughout yonke lento ye beef? And if benikena dibana binjani reaction during i-beef besingadibani like estratweni like sidibane so sida yena udlula ngemoto nandithi but ikhona enye imini wayedlula nemoto so eline chom zakhe bengo nobani udlula ngemoto khopha inhloko ngefestiri yahleka qona Kokusondi lost ndisuka esikoleni nta ndidiniwe What's happening? ndiyama inyawo khopha inhloko ngefestiri yahleka qona he kwenzeka lo qona qha ndayiwela but besidibana lohlo noba sidibane 2 times during ngokibila beef and what baba sidibane 2 times qha. So in your mind kuyo yonke lonto leyo if you groove okanye uyayigroove, so how do you think like engqondweni yakho ubucinga ba mhlambe noba kuzokwenzana ntoni xa nidibana nalo mjida like sentro mhlambe nidibana estratweni nama ngenyawo do you think it was going to get physical okanye ayizize za beef Ibingazuba physical because ibingeza beef ezingakho kula point oba zide zibe physical Sohlabana. yabo caba south esibethane ngosibesihlabane yabo ibingeyiyo. Yeah, so okay. Now my question for you, according to the beef, do you feel like the beef somehow boosted a profile like on Facebook, a profile like on music? Because now I do assume when it comes to beef, wonke umuntu like is like wonke umuntu so like do you feel like incedile somehow? Incedile ta but after yabona after incedile ta ba post profile am post after i-beef ngathi ya settlisha ngoku i-dust profile yami yehla because abantu babezelele because abantu bezelela la yephi so kwafuneka kuba mina maniqale from A yabo ndiye futhi ndiye ndingazisela cala lami loba ndiyadisa ngona ndizisela cala lami loba yabona Actually ndiyire. yeah actually ndiyire ndaqala from A then yayikhula olo hlobo. Yes. So okay. Is it on? Okay. Yeah, sure. So ndinombuzo Brane. So wena as a person la beef affect njani like mentally to say bana ukhona umuntu nje ongamazi nomazi next thing yakudisa ubona zawe nje
So Like, kuwe wena as a person xa bulala ebusuku qala didisiwe namhlanje. I have to funeka ndenze i-hit like funeka ndipheke something crazy. Pressure. utacose ta benimazi utacose because utacose sifuna sonke emasikhanyisa sikhwela sonke kwi-transport eyi-1 yabo so benimazi but ekukhuleni kwami utacose sasingathethi kangako man like xa nimbona endleleni siyadlulana nje vuvuvu yabo Yeah. yayi sasingena relationship phakathi kwethu but sasikhwela transport sifunde emasikhanyise so Yeah. so benimazi so back to question yakho tayo ba ndandiziva njani mentally Ayidlala ngandima. I feel like andiyazi tabo I feel like i-mental health yami I feel like it's strong ta cause hayi izinto ezininzi. zani ngava nix ta Oh. cause anyway I feel like ndandincanya la cause ndiyancanya bangixa besithi you awumanzi Yeah. ndiyancanya andiyazi ta ndiyayincanya la xa sithi abantu you man cause lo le iyanipusha taba okay Too ndimanzi bad. so maybe ineni yenza wrong yilena lena le okay so mandilungisa apha nalapha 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 and then ke ngoku nami ndiyakheka ke ngoku as an artist ndiye ndikhula yabo so I mean ndiyayiguqula yabo Grand, ya grand, yenza yeah. loo nto ta andimotivate kakhulu ta into yoba i-mental health yami injani hayi 100% ta hayi nandala grade you okay, nandala yeah. grade ta hayi, So now, like, hayi. now, do you feel like, besides that, I've recently seen ukuba okay usebenzisana kakhulu no Timmy nowadays. Now I want to hear ingaba ikhona i-collaboration EP engaza from nina no-2 okanye kwenzeka ntoni? Tathimi ikhona i-collaboration engaza cause nangoku I don't know i-date ne andifuna ubeka i-date Yeah. endixelelweyo kanti ayizophuma kwangala date yabo. Yeah. But apha around July yabota khona ingoma ezophuma ndim nguTathimi nguGhosti nguTakhafizo Nqobile khona mna ndicela intombazana Ndiyabona Nqobile. Nqobile. Ngubani intombazana esibini? Nqobile ngula Bratjet. mntana wasenantsikeni lo we6 ngumntana wase Cape Town uThuli Okay. yeah wenze ngoba no pro child noba Yeah. Cape Town so yeah lo wesibini oyintombazana pha nguThuli Okay. so izophuma ngoku July No problem. yeah but collaboration EP mna noTathimi asizake sithethe So can niyicinge. sizake siyicinge Okay, so I do believe I'm not quite sure the date, but I think it was last week if I'm not mistaken. You performed a Blue House in London. How was that? How was the feeling? I do believe it was your first time performing Payana. So how was the experience, man? yeah experience ibi grand ta yabo but yeah abengiqala pha Yeah. nervous ta. Yeah, it's a And never- different environment. But then sikhona like ubone ngoni never stand sethe i-strategy for ba mandicheke i-crowd bayinjani but before ningene phana qale ndenza enye ye-verse zami ezingoma zami phakula EP but andizoyiperforma la ngoma La leyo ngoma. but ndenza la verse behind the speaker bo bendizifihlile pha Yeah. so andiphuma mna so ndivele because bekungekho stage pha so beningabonakali kakuhle Yeah. but benibona ngaba balapha ngaphambili yeah. so xa ndiphuma pha bandibona pha bathi Yeah. yabo so nami ndinalayo ba okay so inje leyo yabo Yeah. so ndaperforma but xa ndiqala uperforma ndabona ma no man abantu abandibonayo nabanivayo ngaba balapha efront Mm. yabo jonga noTafrank pha uTafrank uyayibona le nto endiyibonayo qonda okay yazi ntoni ngoku ndiperforma ndiyacinga tandiqonda yazi ntoni khona abantwana bebeme phaa phezu kwetafile phaa qonda okay mandiye phaa kubo nqongo Yeah. ndayapha kubo then bayibamba le nto ndiyenzayo nabo bayabapha emva bayibamba le nto ndiyenzayo then baza ke ngoku yabo Yes. participate kule nto ndiyenzayo Mm. then unxaki yabo xa besiza ta benasispekthanga uba bazoza bonke Bonke bebaninzi lawo, yeah. ngoba sabonke izihlangu zam bezinjani basebaza It's bonke the crowd. wesinangoku ufika unantsika kuzu Utim. uTathimi phandi ndenze verse yakhe kaWash Mizuzu yo hayi ke It was fire. Yeah. It was fire. yeah But how but do you feel like when everyone is vibing to you lawe like Da. bawujonga lawe bathi no man this is me lawe naba bantu Naba Like, bantu. ingathi ukubona ta ndivele ngicinge ola yabona lamaxesha ndiqala lawe mm, zandicinga uba yo
kuzobanje Lapho. yabo kuzoba Yeah. so xa isenzeka la vele ndijonge back ndiqonde okay sure Damn, this ndim is where I am. lo now. yabo and Lapho. vele ndibena la thought yoba even if ndifuna uyeka ngoku into yoba mandiyeke impossible It's ngoba impossible. mandiyeke Because because you've Because already you've built built that an gum. image. yeah le Yabo. image le ndiyibhildileyo inenantsika ine foundation strong kakhulu so into yoba mandiyeke ndiyibhidlize na ayizusebenza ta Yes. Yeah. So like, how do you feel? Okanye, what do, when as a rapper that is up at Demaza, what do you think should and as event organizers, abantu abaphethe entertainment in the Eastern Cape Yeah. province as a whole should do in terms of upgrading industry le rap? Even accommodating like a local talent. Yes. Like, what do you think? baye estratweni ta baye kwimedia and check Yeah. Well, abota xa siye estratweni iya kwimedia akhona ungayiboniyo phaa bazobona uba okay because zinintsi ii-artist ezikhoyo apha edimazi abota sure. ya zinintsi Yeah, ii-artist umzekelo xa kunokwenza i-event mandenza umzekelo mna yenza i-event ngutafrank mos Yes. yabo asenza umzekelo utafrank ifuna anoyenza i-event mhlawumbi athi mhlawumbi izawuba yi-hip hop show it doesn't have to be hip hop show nje bebubusuku bomculo kuza abantu abaculayo even if wenze i-pgm Yeah. yabo fika ucule phaa ucula uzawuba ingaba successful lo And wethu what- Yeah. yeah, 'Cause like ba- remix. because banintsi abantu abantswempo apha ekasi yabota Yeah. so kungenza loo nto So okay, I have like some few questions on PP. I have like one question and then we play a game. Yeah. I got this or that. Yeah. So my question is, from Linda ukuyo ngoku, yeah ta. looking back from where you started, ungathi ntoni into oyifundile throughout the journey? endiyifundileyo ta Yeah, kuba mandiremaine humble yabota yeah, ngephi enye into endiyifundileyo na because inintsi into endiyifundileyo ta Yeah. yabo into endiyifundileyo uba mandiremaine humble le team le ndaqala nayo ngona ndiqala phantsi pusha nayo. mandingayilahli mandiphushe nayo Yeah. mandingayilahli just because of ndibona mhlawumbi bakhona abantu abangathi Babhetere. baphezulu ngoye ndifike kwilevel yabo then ndilahle le ndiqale ngayo then ndiye kwaba because xa ndisiya kwabo kufuneka ndiqale phantsi from A phinde futhi ndiyandakhe i-relationship because besingazani mos obviously so Yeah. xa ndisenza naba ndiqale nawo at least siyazana and igoli yethu siyayazi uba yintoni yabo but then if apha kwisikata kwaba ndiqale nawo bebenala mentality yoba okay banale limit yoba kule nto siyenzayo funeka sihambe siphele apha if usifikile apha then sigrand loo mntu ucinga loo nto ndimkhupha ta yeah because banintsi endibakhiqileyo ta abebecinga Over loo nto uba time, xa sifike yeah, kule level then sigrand apha banintsi endibakhiqileyo so if siyayenza sonke masibe ne-mentality eyi-one uba sifuneka sifike phezulu like high like But like Speaking on that, in terms of support, like injani support from like your friends, especially Yeah. ifamily yakho, like family yakho ithini, like family yam ta umama yakho, Ifamily yam- tata yakho, ifamily yam ta I don't do think they know iya- ba? bayayazi ta Oh, so injani? but okay. abakayi-understand ta Yeah. Abazali. ayikasinki in kakuhle but kunatsika kunozala wam I think iyasinga in ngoku Zangabe nazo izawe ba umculo, hayi. hayi babanazo ta Hayi, but then bazonozala lokhu, yeah. into awayithanda ta yileyo ba as long as anditshayi Yeah. yabo Ndiyapasa, for sure. ndiyayenza phaa ndiyafunda esigela ndiyayenza ndigqiba grade 12 Yeah. as long as ndizoqhuba grade 12 ndibe grand esigela then ndingayenza le nto so ibi-agreement yam naye leyo yabo so ndiyenza so ndisafuna ngoyabo funa ubona ke ngoba kule agreement besivumelene ngayo xa ndigqibile ugrade 12 uzawuthini ke ngoku Yeah. yabo ndifuna ubona izathu but nozala wam I feel like Yeah, uye-understanda cool. yabo kwa uncle bam baye be-understanda kwasendlini andisenguyisimpiyo endlini Yo, ndikutshiza. cheese, yeah. Yeah. But kwasendlini ngutshiza Okuzokuza- No, you can no, ingxaki lo mbuzo we-manifestation or something like, Yes. do you like yabo mhlawumbe who knows mhlawumbe le episode yabo engamle ntuzo Yeah. is there like someone like locally and nalapha like as a whole of South Africa that you like is your dream collaboration or like umuntu onothanda uba featured kuye or something locally and like Yeah. even Nice. internationally Yeah. yabo. zininzi Two. Just mention two collaborations now. zam ta two okay Two apha ekasi. Two apha eSouth national. Africa two yo, apha yeah. ekasi
And too Because international. ngafuna like does it have to be a Timbas No, yeah. ndiphume na Yeah, Mhm. ungaphuma nalapha. Yeah. okay benizothi uJimmy Beckwood but uJimmy Beckwood unifonela namhlanje kuseni so done yakhe Yeah. Okay. Yabo. uNansika bana wesibini na aphe lomntana unqobile Oh, yeah. unqobile ya ndiyafuna usibani unqobile itrack yami naye sibe Kube soyithuka yi-2 itrack yabo She's a good if engazimisana. ya angaba good yabo nje apha nje Local, anditsho bazi local artist Yeah, abantu but- bathanda ukubiza nge-local but nje apha local Kuba yabo zilocal. yabo abazo local artist yabo Yeah. nje apha local Yes. and ngixaphuma ke ngoku sithi tonton ke dream collaboration yami Casper nobaka Casper your best. Casper Yeah. no hayi not Casper masimkhophe Casper OG Yeah, Casper OG Casper ngigqibela ngaye mhlambi xa senibona ba yabongo Gqityiwe. ndiyani ndigqityiwe ngoyabo Yeah. Simamani no Blake xa sisiya Yeah. Simamani no Blake bona boyi-2 dream collaboration yami ke le Yes. yabo yada So, question if up how do you balance school and music? Yeah, Because yeah, I do yeah. believe there are times where you have to perform Yeah. during school hours. How do you do that? asibalance ta ndibona ngelo xesha uba ndiyenza njani ta loo nto because xa sefuneka ndibhalile like xa ndiyazi uba okay sendizobhala and ndiyafunda ngoyabo ndenza zikhona ii-videos endizenzayo before yabo so eza videos ndiyazigcina kum yabo mhlawumbi yabo umzekelo ndiyazi uba ndiyaposta every Tuesday yabo Yeah. so ndiyazi uba zikhona iividiyo ezikhoyo at least ezizohlala until ndigqiba ubhala Yes. yabo ezizohlala until zonke ezotyuza so ndiyazi uba xa sendibhala andifowukhasanga kumculo ndifowukhase apha ezincwadini but ikhona i-backup endinayo for ezaa ntsuku yabo so ndenza njalo ta No. Okay. After on to our game, this or that. Akeko maybe. Akeko. It's fine if you do not want to give us Ilanuka. So it's a matter of you are choosing someone up. yada Ba uthi mzekelo ba kuthiwa between Jack and Chris and then not Chris and then I'm phone Jack. You will Okay, never it's fine. you will never collaborate with Jack. That was like. okay Okay, so the first up between Inkosi Uhintsa and Oo, which one must go? yo inkosi Intsa must go Inkosi Uhintsa must go. Okay. Yeah. okay yeah And then ndikayibeka ireason yeah. okay inkosi Intsa must go because of inkosi Intsa andina-relationship nenkosi Intsa yabo Yeah. so xa sinoba sestudio yabo siyenzile ingoma yabo Yes. but laa ngoma leyana ize unexpected yabo so xa sinohlala soyi-2 estudio senze ezinye ngoma I feel like asino-understandana kakuhle Yeah. yabo but yena utathimi ndihleli naye kakhulu recently yabo Yes. so ndiyam-understanda ndiyamazi uba ungena Usebenza njani njani, uthini yeah. usebenza njani yabo so ingalula la yam nikatathimi rather than tangoSuyintsa Okay. And then between ukhona bocinga. Okay. Zalinga kufanele ngaphandle. Okay, between Ghost and between Ghost and kubani kolomjita. bata I forgot the name of this guy. Go up. Kwala Paul. Banomjita la Paul. Fala park Come to be on the freestyle man kongoko. But okay, must it be between Upra Chest and Nolent Blanco? Which one must go? Brachest no Lint Mm. Lint must go Brachest yo Hey, Yo, Brachest. Brachest boom Oh yeah, wait, so yes. And Lint then must go yeah yes, and then between MF Mills, no, Lamchit. Kolam gadu lamchit ngathi yarapa na Asabel. Asabel. Yeah. yes, between Tamils yes, no Asabel yeah, bongo niyenza nzima but yawo oh yeah, Mount Asabel must. ndiyamazi utati yonhlana utati yoxanhle Sure. no tati mpa but ingxaki utati yo ingxaki yabonza ibeka ireason nabo tati yo akakabi like
artist like That way. artist like la way yabo. So for experience enzonke ezaweni ngathatha uTamils yabo. And you about that you must go. That you must stay and wait. That you must stay and wait. Then the Tamils come. Yo, tabanga nje, must stay and wait. That you must wait. Abantu abanjengo tati ingxaki ta Yeah. in most cases. Abese yenza mhlambi bafike like some 3 years, 4 years. Abantswamba abantu abanjengo tati abantswamba like lawe. So tati stay and wait. Tamils for experience. For experience, yes. Tamils for experience. Ngiyamthatha. Bese manje khona umcinga. Okay. Ash, come Yes, to umcinga. Come and give Mike a bit of this. Okay, yes, I think that's the end of Yes, It yes, yes, Yeah. yes. Libele lo, Yes. libele kawenze. So you know, before we get into that, before you become famous, before you sikubona kuma billboards, before waziwe ngabantu, what would you like abantu bayazi about you? Leta. Intoni ungathanda abantu bayazi ngawe before you be famous and stuff like that. Yes, ngawe. Abantu abaninzi Mhm. bandoyika mina ta andiyazi bandoyika. Yeah. Like andiyazi ta serious. Umzekelo mna no tathima. Xa befika ku tathimi baba nice baya bamqhelile tathimi bayakwazi u interact naye kahle. But xa sekufika kum bandoyika still. Yabo bandoyika abantu still. So endingafuna bayazi ngami. Yabo kuba mabangandoyiki. Ndingumuntu Babe okhulu cool, ndigrand yeah, ndiyakwazi uthetha qha mabani approach bona cha yabo Yeah. because ndingumuntu okhulu yabo so yeah ilondo ta Do you think fame is gonna change you? Nah. So you're gonna be good even when you get even the if moolah xa lawe. ndi-famous mna ta like xa ndi-famous like lawe hayi ndizohlala nabantu kakhulu mna ta ya ndizohlala nabantu kakhulu andizuba nguye laa mntu uba yabo Mase kuba uchinjile mase lawe banditshintshile lawe Google imali and yabo stuff like that. ndizohlala nabantu kakuhle ndikwazi uthetha nabantu yabo. Yeah, man. Otherwise, guys, usiphathele uCheese Mtasi. Make sure to actually check him on his social media platforms as uCheese Mtasi, and also on Spotify as Cheese Mtasi. Also the triple EP Listen to about his live album. with Yeah, girls. yeah. My name is Adama Gren, my name is Adama Right, from Horse Caramazes. Otherwise, this is Culture Convo Podcast. Thank you, Mr. Chris, for Yeah. joining us. Make sure to follow him on his social media platforms. Christopher Vanyas. Christopher Vanyaza. Manumazana wayepha Christopher Vanyaza. And you know ukuthi I am the real Jack on Instagram, main Jack on Facebook, and I think the real Jack on TikTok. Guys, follow us on Grand. Otherwise, don't forget to follow our YouTube channel, our social media platforms, Culture Convo Network, Culture Convo Network, Culture Convo Network. Make sure to subscribe, like, and share a link, comment about Philip. Dango, thank you. See you next week on Sunday. Dango. We are live.